Бүгін аптору нюк онна саға телевинетін эфиргар туған берені көреғат. Студияға Любовь Гоголева лелебін. Саға сірін кылғыз сайынығар жонғы сәргеға үгіс үлені мүрітер ол бұғығар туғалағы сомсор кәм. Оған үленен ети қалан содолын туараты сирі таңастағын онтон датын туғанна вопростары бүгінгі беребдегер ұртабыд. Онын тұскутуғар туғанын бігігеннен бірге болын. Отулете огону төрүт жарыкка үлэга сыгырар бир бастың неман. Сайынгы кемге ого тухалаг сыңялаңын туғынан анал түгімәкке. Нору депутаттыра республикалық тоқтыргар солталаг соконнары хаттан көрюге бәетилерін киллердилер. Кеннеге кемге төрөбіт тыл, пенсия, селим оғын костоуынган аммыт соконнарға олары тыйлар барыбытын долгудар. Бұдуғынан парламент илжетіге. Бүттүн күйүү сааскы халаан содолун тууратты үлөтигер ууттан эмсегалебит улуустар инфраструктураны чөлүгер түһөрэллер олохтоох нээлинне жээ курдуутугар түбүгүрэр сатабыллаах сири таңастаахын инникитин өлкө мүйнүүнүмектелир регион салаачтайсы Николаев буляга тыы кайыстыбытын бир балыскан сайтытын көрөр маныыха биоонтан такса сыл мелиорация кайыскатыгар үлелебит киһи туох саналаагы Улустар экономикаларын көтөгүүгө бэйи кайсыхатын табата булар ордук. Бу неделе кайсы Николаев нам горный улустаргар рабочий сырын ордо. Солталаах кепсети түгүлгелере бұласка салаяр органнарга ондан эхилиннега сөптөк соолу тутугарга төхүү болуктарам. Бу сырыга болгомто кийнигер дороби кырыстабыла. Уолого төрүтүгүгө хеңерен катарыллы бырыйыгынан мен хаалас улугар дорхон доксун варагушын сайынгы кемге котур когуна түхүмөгө келлерде. Бу манна уолаттар илинен отоксорго муньорго өрнеллер сигили келер материалга көрүн. Ырыга ылланарыны оксуллубут от сыта кехи сүрагар быарыгар саян кирере эчи чугейини. От ыя хас бирди саха кехетигер окко тахсар кыхынгы кыстыкка белемнен эркеме. Доргон доксун ворогушын вологону өбүгү көстерегер үйрэттен айылгага сыгаран сахалы тыыннаак эр бердер болаларгар болгомтону уран бырыектерин үлелетер. Хотур хохуна бырыекку опса алта уолого келен онча күн устата или үлөтигер сыстан от оксуутун үгенигер сылжаллар. Бу өбүгөлөр бүт камсаныгыларын сөргүтөннөр билген жеттен үлөк аба болгон жалдар орто сүйөк оголорун ылабыт 6-7 саксыз класс уулаттарын бу кемге кинилер иң идирен оголор кеме бу кемге кинилер бу иң идирен ишүдүгөн орон бир дакыктын бу улааттыктарына кытаанак иң ирдеак ишүэтте иннак уулаттар болгон таксыктактар диен Майыл ұқтоғы Василий Макаров сүйгітін әспеті бұйыл үхіс сыла. Атчығы бел аға бұ бүгілерттен қалбыт серін отын сылын ұқсын сүйгілі әқардағына тақсан оттон 2 қырасы ғылбатулара. Онтон бұйыл дұрғон дұқсынға алағын оларсан, олаттар үйрегі ағыларғар ұян керден берен отық сұргы үйретер. Бұйыл шығай, от үйінеті шығай аяс. Тоқталы астыр үйінігі үйінміттер. Бұй қайғалы астырына бұй үйінен тұралар. Уолаттар хотууру бастыкытын туталлар илиилергер. Карасар сырдаттан ыкса кеһеңи дери отулетигер үөрүнеллер. Окко хая багар кеһе эбиети кетеһер уолаттар бухарбыт миннерин тотохана ахаан салгы ыластарын дейки көрөн хотуурдарын тутаат туруналлар. Хотууру кайда тудуханааданы кайда ууруханааданы отоксор ден бастан көрдөкканы чапчи кеһеп антан жиняаты ыраканы бит Бу илибер былыр-былыр гыттан биге бүгелер бит оттон келбит хотурдарын тутан турабын. Бу дургон доксун бейте илитинен оңорон уолаттарга оттурга үйрөтөр. Онтон уапсая баластан үс тонна кериңе оту оттон оголор ылар буланнактар. Хотур ортота саңа аста күн жыл туран бердагына отчуттар хоннохторо өссө хыллы. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениете мени хаңылас. Кихини үлере кихиңорор диэн берген этии бар. Огону кыра сааттан күйүһе кыйар үлөтүгер ити ол булар төрөппүт саамай сүрүн сурууга. Былыр былыр гыттан сахалар этини өйдүүр билер этилер онон оголорун батыгыннара сылжаноттууллара, мастыыллара, бултууллара, балыктыыллара жээ үлөтүгер сыгыраллара. Ого даганы төрөппүтүн үтүктен үлелирин сөбүлүүр, арый улааттагана жоммор көмөлөһөбүн диэн киэң туттар болон барара. Билген олохпут сайдан үгүстер тыы сириттен тээ да быхытыйан бу вопрос өрүү болгомто кийнигер турар. Онон бүгүн уологону сайыңы кемге үлага ийтии тула кепсетиякпыт. Бүгүн биги студиябытыгар Жукускайдагы
айы кыгата оскола төрүт культурага учутала Виталий Архипович Слепцов ылжыттыр. Бу осколага ага уонна уолого түмсүүтэ бер таарылакты күлелер. Сайыңы да кемге түмсен уологону үле өрүяктерге үйрэттен араас лагырдарга сырытнараллар. Виталий Архипович, үтүкөйөнөн. Ыңырыбытынан тон келбиккер мактанабыт. Унуттон сайыңы кемге ого эт хан дөттүнөн, өй сана дөттүнөн сайдар саамай тогостох кеме. Бу сайыңы кемге огону ити үрети үлага сыгыры тугунан опукутун кепсере. Беге аяк хата школа 2-чи 5 жылдан барды. Ол сылып тухары сайын аянар лагдыр. Бүгін бұланы, осколовыздар бұланы 5 чеперді әппіт. Төдіс чепер, чеперінің үлеуі бүппет, 5 чеперінің ағылдар бияқы сайын үлілер. Оның сайының бияқы 10-чы қылағыр үлілер. Олардың 6-7 тоқтар, экспедиция, әті туристический походтар тұға тақсағынлар. Оны дүниенің лағыдар демалар. Олардың бұланы бияқы олығы Бұл оғаны ете әйінгер сүрінден мандар күхата ең лағыр бар. Оның оғаны өймек өйінгі отту барағын лағыры бар. Онтан санағар бұл сайынғы кәмге оғаға шуылан, бұл әге лағырдарғар сылжыта, ұйылуыта кенеха тұқ туғана қалар. Онына бәлергер тұға мет саңаны білді біттен олар еллар ду, олар ебаттар ду бол Кылгас сайынға керекерінге хатан кейі еппет. Ол еттен бияқы бейдерінің ұй өддебілер емалыр. Ұй айы бияқы қаз бейді ұй айылағы, солталағы. Ол өддер солтырының сөпті бәнлерімет бейге оғылығы етебіт. Қолы бұра баяны ұйығыр. Әте хетіндеге тоқа мұнқылы бар абыд. Сас құлау күйгілді бар абыд. Оны күдік сылайым ұй Келдескер дегенен етен тахарам барамыд, ол білбіт сатабылларын, білгілерін бардың бұл сайынғы лағарғы практически оны көтті өлдір. Оны бұл, мен ғана бар тұқ, қорат оғыты бар, чолан қорат оғыты бар. Бұл тас жияға қайттан хыппаққа сайынғы береметін кене айылғаға тарықтақ. Отшыға кене қыт тұғалақ, әтия қанғыр, өйгер ханатыр барытынан тұғалақ болады. Онтан хеге осколағыт төрепіттірі бұл маннаққан сағыңыдығар түхі көмілі хөлләрі, ұтары бараллары, ұныттың бәйінемі қас оллаққаны болтығынан ұлтықын кәпсері. Айы күхатығар ұшталары бұхытынан болбаққары төрепіт бұхытынан әме бар бұл. Мен ұлаған болым, айы күхатығар бар, бәс класс болды бұл. Оны айы күхатығар ағатым сүйтеген бар. Те ағатым сүйте қамсағын 2-3 сылтын ағылымды. Андреев Николай Викторовичтен математика оны ұбыжы ұшылы бар. Кене бастан ете идеяны келдерін, елен сағылан, кене ол қамсағыны кене салая, кене елен сағылан иджайдер. Оны бияқы түріп петербет ұнтын ағылар бұд. Үгіс аға күттігер. Ұнтын бұд, именно бұд ете өттігер, олық жолан нар ұқса бейтін ұтты ұшылылар ұтты хаджар ағылар мен балыр. Ол тойын сүйбеген атындар. Ол онша кеге нар постоянны бар, тоқ бар үліға барты күттіғар, мерепетені бартын тәңге толқ күйдіғар. Бұл оғылары етәңге барығы кәлеге түхі күйіс болыр. Онтан атын төріпіттер қолы бұра, әге бұл сүрін сүбеға бар бұл ақытте. Онтан атын төріпіттер оғыларын түхі берелері еге қай қолы бұра. Оғыларын әрінәлері. Әрінәлері, тоқ бар қамсағынға, ол қолы бұра мұнқаға тоғыз сағын толбы тоғы Хағылан 15-ке дері, олады үйіс кластан 15-ке дері барып аралыр. Оны тұқ, оғыларым бияқа әрінен ғызалыр. 4-5 автобус болан барабыт намға, оны барам баң, оны түтті ағыла барып басыбаттан бұлады. Кемері әлдеңі хоғы, кемері білеметі хоғы. Олген оғыларым әрінен бияқа ғызалыр. Чисті барлан көй істі әлдеттін үшедік қырытындар Онтан білген бұл чоланша қорат тоғыларын ұлан көріққа гаджет, компьютер, смартфон үйетігер бұл үліттен тоғат тәйе бұғыты деген әті барды. Бұл маңнан тоқ әтілі ақын саналы ақыны. Онтан білгенге ұлық ердебілі ұлы депті де. Оның кей хатаны күскінен үлі дұғық.
Мана ого тулли корка. Ойтан кине телефонан онюр раз программалар то кудур. Чи багар ол биретне чой було. Он биретне мен кохамда. Эт ханатна сайды бата. Де. Он була чи терапевттан тутлакла. Терапевт хадер тор бис арт булан. Ханнар тыга ытан, тор үлө то куйдан. Эветер сибия сылгынга айылга баран бултан алтан ду. Де. Тогоры бәтін кетті батылғындар ғанжан, тогоры көтті дөңіне ұғықат тоқ бары ойығанды тақсы. Онтан әе бұл сақылағындар ғыт чолан ұсколаға тәрі хенен дұ, әбетер опыт күтін кәңетер, атын ұсколарға тарғатар ұнық бұлан бар дұ, тоқ инні келіғай. Онтан бігі оланы атын аға түмшілерін кетті, үксі себесті әжіп, құлбұры бұғас барамыд, қаңалас бұл көнектағы барамыд аға конференция тетейіпет. Оны қаңылас ағатым сүйлерін үлетінің қамнаған кітті бесі өппейді. Тоқ. Келінер үлерін көрбі өппейді істі өппейді. Оны бәйбіт әмі үлебінің көндірін опыт атыстыған. Келінер кілінгетті әсі индикетін үлелерін бұландақпыды. Антон, жоқұскай осколалара? Жоқұскай осколалара. Әмі атына бейділен осколалар тақалар. Сақы Политех лицей кетті бейгүлі әбейд. Сақы қысысы гимназиядың кетті бейгүлі әбейд. Сақы гимназиядың кетті бейгүлі әбейд. Национальный гимназиядың кетті бейгүлі әбейд. Сонды осқолар, тақсалар. Онтан бұл сайынғы кәміне чоланте үкі лағыр бар дейден, үліға ұйерте үйімі көңі сұры, ұнамандар күхата де. Бұл лағырдар инекетін үлелектірі дуа, ұнна бұлан қайдағай. Әті лағырды, мандар күхеті лағыр ұркуттан бар. Әті бастығы ғылын үлләйбәт, кене қасты ғыл үлілер. Ол әсі енекетін дағаны үлілер, бұланынлар, көпсеттейлер, бараллар. Оны Николай Иванович байығын ден, мандар ұс Борис Федорович тұға табарығы бар. Кене бейтінде әнді Ильян Сағылан, Иджа-Хаджар. Әп, ұнтан бұланы әті бұл Әймекі әңі барағыны, бұл бұл барағымыз 2 сыл бұд. Бұл неді, бұлғын қытан барбадақ бұд, әлдер ағыл барандар Виктор Викторович Магдоевтен история үшілағын баран олаттыр әдді барға жаны мен оттау бұды. Ол оттауын кене бі ұсқолы бұдыр ұбағыл бұды. Ойын бұл ұсқолы бұдыр білін бір ұбағылақ бұд, онтың бұл барамыз әсі бір ұбағ Виталий Архипович, сегіле бүйеге етіктар бұдығар құрыда ауқар, мақтау бұдың дереді. Мақтау. Салғы туған береге республикалық тоқтырғар солталақ соқ оннар олық